Ebi bigambirwe Pasita Alex Owori nawe obu abaire ayebembeire okuramya aha kanisa eya Buhuura SDA Church erikushangwa omuri Bushenyi kandi eizooba eri baaba baineho fundraising etebeekanisiibweho ahabw'okwenda kurundaana sente z'okugura ekibanja ky'ekanisa ekiriije kumaraho obukaikuru 215 omu sente za Uganda. Kuheereza Ruhanga oragahirwamu munonga ahabw'okuba ori nk'owaguzirwe. N'obu Ruhanga aratuha ebintu, arabituha ngu tubikozese ahabw'okutwara omurimo gwe omu maisho. Ekanisa. Ebi ebisiibo ebi turikureeba aha byona titurikubyenda, nitwenda bibe eby'ekanisa. Ahabw'ekyo mutakiteerera omu ngaro. Muhangi Elias owaaba ari ceyamaani w'omukoro yaashoboorora Abakristaayo bimwe aha byetengo by'ekanisa ebi erikwetenga reero bakabona kuza omu mbeera nungi erikwesiimisa. Milioni 215 ahabw'ebintu ebi twabagambira. Haza omuri ezo milioni 215, oihireho okugura amataka n'ogw'okugamba, nitwenda ekanisa yaitu ei kuteera purasita aheeru, kugira obuveera enjura neemara ekitimba. Nitwenda ekanisa yaitu egi kugikora orubaraza, amaizi gagitaahirira. Nitwenda ekanisa yaitu egi kukora siiringi egi. Abel Kagumire ori kamiishona w'ekitongore kya URA kandi owaaba ari omugyenyi mukuru yaasiima abanya-Uganda ahabw'okushashura omushoro kandi yaashaba ku bakoresa amaani okureeba ngu eihanga ryafuna obusiriira 72 ezi barikwetenga kwenda kutambuza gye emirimo ya gavumenti. Nitubasiima esente ezi murikutuha. Obwahati twine tiriyoni 72 ezi gavumenti erikuha. Nshanju n'ezi n'ibiri nizo ziri omu bajeti yaitu y'omwaka ogurikwija. Byaruhanga Richard, ori meeya wa Ishaka Bushenyi Municipality yaashaba Abakristaayo okukwatanisiza hamwe nk'engaro endyo n'emosho kandi bakagira rukundo ahakuba ahatari rukundo entunguuka tekaabaho. Kwonka nyowe ku naaba ningamba, ningira ngu na Ruhanga yaanaheereza ekiconco ky'obwengye, agaruke ateekemu n'ekiconco ekya rukundo. Bibe biri bibiri, ahabw'okuba bamwe omuriitwe twine banywani baitu abari omu kanisa ya Advent. Kandi abarikutweta ahabwa rukundo ei twine nabo, niyo erikutureeta kugira ngu twombeke obukristaayo bwabo, twombeke ekanisa yaabo. Mukyenga Deus ori chairman w'entebe ya kashatu ahabwa Ishaka Division yasiima Abaadiventi ahabw'enkurakurana omu diini hamwe n'okwejumbira omu mushomo na n'okushomesa abaana baabo. Eki yaagira ngu entunguuka kigiretsireho munonga omu Baadiventi kandi eriyo neeyongyera. Obwegyese bw'Abacwanga Abacwanga okuruga enyima early 1960 nibo bantu ababaire ediini yaabo ey'abaikiriza bakaba bari bakye kandi with time hati tukaba twine ekanisa emwe ey'eishaka hati nashemererwa omuri ishaka harimu ekanisa ibiri almost omwanya gumwe kandi bagira ngu niziijura. Gashakwa Olivia Nasasira ahabwa Tayari West omuri Bushenyi.